Ото келнен, онно бири сахланен. Үтүө киэһэннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, дьэрэ киэһэ тоҕус час буолла, ол аата... Уонна биирии саха телевизорыгар бэйэтин үлэтин саҕалыыр хас биирдии көрөөччүбүтүн уйдубут айхаллыыбыт, быһа эфиргэ биһиги үлэбитин хаҕалыыбыт. Өрөбүллэр иннибитигэр уонна та хайыбытый һынньанабыт, күүстээх үлэ нэдиэлэтин кэнниттэн, үлэ үөрэх нэдиэлэтин кэнниттэн. Маладьыастар, хайгыыбыт, үчүгэйдик үлэлээтигит, үчүгэйдик үөрэннигит, онон өрөбүллэргитин торумнаан үчүгэйдик. Тугу былаанныһыдьааны Зоя? Ото мин жаабду шыһынянаар хыджабын киинэ бөҕө көрөр хыджабын ас бөҕө астыыбын бу көрөр гип буолу аһыргын өбүлүүбүн. Ота аһыы киинэ көрөргүн өбүлүүбүн. Мин эмиэ оннук өбүлүүбүн онтон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ үрдээччи дьиэ кэргэни кытта дьиэ ханна эрэ киинэҕэ эбэтэр холобура Зоя курдук астыыргытын хөбүлүүр буоллаххытына астаан баҕалыста онтон хөбүлээбэт буоллаххытына туох эрэ түргэнник тиэрдэр били тиэрдэн биэрэр өҥөнү иһин туһаныахха сөп доставканы диэн этэр. Аныгы үйэҕэ диэ. Аа, ураты аһыы хайдах эрэ билэ. Чэ уонна Дьулус, уонна биэригэ буоларын курдук наһаа үчүгэй ырыалар, наһаа үчүгэй ыалдьыттар, олус интириэһинэй темаларга бүгүн кэсэтиэхпит. Буоларын курдук, онон биһигини кытта хайаан да бииргэ буолуун. Ураты бүгүн чөл күн буолар, алтынньы төрдүс күнэ аан дойдуга үөрүүнү бэлэхтиир күн күн Эн үөрүүнү үгүс дьоҥҥо бэлэхтиигин. Үөрүүнү бэлэхтиибин. Күндү көмүс ахтар, таптыыр көрөөччүлэрбитигэр. Оннук, онон хас биирдии көрөөччүбүт чугас дьоҥҥутугар, биир идэлээхтэргитигэр үөрүүнү бэлэхтээн, сырдыгынан сыдьаайын диэн этэбит уонна баҕарабыт. Онон үөрүүнү бэлэхтиир туһуттан биһи хаарыскаҕа хаарыска ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Бириистээхпит, бириистээхпит, бириистэрбит биһиэн элбэхтэр, астыктар. Былырыҥҥы ааспытаҥы кыйылаах Лина үөрэ көтөҕөй сылдьыбыта кэлэн ылбыта билиһин. Бүгүн былааны тугунабыт диye. Бүгүн хаарыскаларгытын эһиги ыытыахтан наада болар. Уонна биэриини көрө олоргутун. Биһигини кытта телевизор кытта селфилыгыт үөрэ көтөн наада. Бүгүн тойдаххына үөрүү күнэ. Уонна Ханан эрэ уонна диэн хурук бар буолуохтаах дии. Суруйуохун сөп. Холор кумааҕыга хуруйдугут баһаалыста дии. Уонна хайы Эбэтэр таҥаһынан дуу батта, эбэтэр креатив. Аха, холобур били листочекка дуу диэбит курдук. Чэбээҕит туох идеялааххыт уонна дьэ били иһин бир күһүн, көмүс күһүн, онно сыһыаннаах диэбит курдук. Оннуттан биһи бириистэрбит туохтарай дьылыбыз. Наһаа үчүгэй итии чэйдээх күһүҥҥү күннэргэ тоҥмоккут туһугар итии чэй биһи биэрибитин көрөргүтүгэр уонна диэн фирменный кружкабыт. Уонна өссө үчүгэйдик качестволаахтык көрөргүт туһунан баҕар баҕар хараххыт мөлтөх буолаҕына очки да линзы сертификат уонна Лена Сахабыт сирин киин театр Тэбэр киинигэр Тэбэр киинигэр биир бастыҥ кинотеатр бара хөбүлүүр кинотеатрбыт Лена кинотеатртан Руки вверх киинэҕэ икки билет. Уу, үчүгэй дии. Кимниин бараргытын ырыгаппат буолуохтааххыт. Онтон бу үс бирииһи биир эрэ көрөөччүгэ ыытабыт. Хаарыскаларгытын ыытын биһиэхэ, биһигини кытта телевизор кытта селфилаан уонна диэн биэриини хоруйуоххутун сөп. Уосна хайда Зоя хөбүлээбит хаарыскатын биһиги талыахпыт кини сөбүлээбит ол QR-код экраҥҥа көстөн турар онон кытаатын Онтон билигин биһиги этэбит уһун өрөбүлэргэ ханна эрэ барыахтан барар булаххытына айанныгыт билэн турар. Онно суолга хайыбыты биһиги Суолга айанныыбыт, ырыа истэбит, үҥкүүлүү, үҥкүүлүүллэрэ да буола хорох дьоннорбут. Эн уһун айаҥҥа тугун аачыгыный Зоя холобура? Киинэ хасайдыыгын эбэтэр ырыа истэҕин? Ата уһун айаҥҥа тан киһи биллэн турар хөбүлүүр ырыаларын били эрдэ хачайдаан истэр, батта тоһорох киһи былыргылы били дискэннэн им боло кассетаннан оту кассета блин хуо боло флешканнан ин диэбит курдук чата ырыа истэ-истэ дуоһуйа термоска үүттээх чай куттан баран аха айанныыр, үҥкүүлүүр. Чайнойго тохтоон үҥкүүлүүбүт игин. Вау! Үҥкүүлүүр баҕанаачы өссө айаннаан иһэн ыллыыр суоппары бүгүн биһиги булбутун Кини аата Егор Петров. Петров Бассанович. Дьэрэ оннуттан Егор бу интернет хитимин бу күннэргэ просто хайа тардаһыдьар дии. Онон Егор. Эһиэхэ анаан биһи ыҥырабыт Егор. Дьэрэ Егор. Егор Петров үтүө киһэннэн. Наһаа үчүгэй видеоларгын көрбүппүт. Астык-тык ыллыгын. Аха. Халыра буолбатах бырастыгын Индияны. Хайда таарыйан ылабыт диye Секрет этен кэһэката индийскэй дыэме. Бүгүн ыллыга, бүгүн ыллыга хаяннааны. Оннуттан элбэх киһи эйигин хайыы көрөн билэр буолуктаах интернет хитимигер оннуттан билигин хотору видео көрүөхпүт холобур билбэт көрөөччүлэрбитигэр. Наһаа сүтүк ыллыгын ити оҕор дехтан ыллыгын да бетер хаҥа үөрэммитин да. Төһөратта. Отой хаҥа хагалаатыҥ дуу, биитэр уруккаттан? О, уруккуттан. Оҕордохпиттан тан индийский киинни көрөр этим. Фанааппын. Били Зита Гита, ага, били Чакраборти. Тон Чакраборти болар. Хамай туом кумирын Чакраборти. Хамай өбүлүр киин ханнык индийский? Тон танцор диски. Кадыр кингиле. Оны кихана утеме тай бутын эн. Тан биле хәмәр Очона бу эн уһунайанга айаннаан иһэҥҥин ыллыыгын. Ыллыыбын атынар айаннаан иһэн ыллыыбын. Бэйэм доҕотторум кытта эмиэ тохтоон, били уочаракка, например, туран эраттан бары асаснан бараммыт үчүгэй баайытык олорон эреммит инникери ыллыыбыт. Киһи кыбыстар мен холбура маны билигин даҕаны ыллыырбын хадьара кыбыстабын дии курдук. Эн буллаана буолары буолан колонкалааххын, микрофоннааххын, ала бары баллачча аан дойду барыта истэр гына дии. Ханнаны ыла онтуку үҥкүүлээх, барыс тыыры бытта. Наашүй. Оны холобур ман туох диэн эһэт кеттиҥ батта Дьулус мин оннук эмиэ ыйытаары гыммытым били холобур били дьэ нуучал эттэххэ брутальный бай ди били хуоппар аха уонна дьэ таххан били Джимми Джимми диир да оны били атын хуоппардарин күлбэттэр да наһаа отой күүстээх ханаалаах эбиккин дибэт да ол дьэ дьэл били буччуҥнаах баҕайы хуоппардар быһыар тахханан колонкаҕын туппутунан ырыа хаайан киирэн бараҕын Аны видеоны көрүөххэ эҥэрэ баҕалыс видеоларгын. Хайдах маннык киһини бу умсугурдар айылҕа Хайдах маннык киһини бу сибэккигэ тэҥнэн суоҕай Хайдах маннык киһини бу умсугурдар айылҕа Хайдах маннык киһини бу сибэккигэ тэҥнэн суоҕай Хантан маннык куоластааххын күөрэгэй курдук силиигир кылыр гынар, наҕыл гынар, истиэххэ тоҕо да бэрдэй. Хайдах маннык киһини бу умсугутар айылҕа, хайдах маннык киһини бу сибэккигэ тэҥҥин суоҕай, хайдах маннык киһини бу умсугутар айылҕа, хайдах маннык киһини бу сибэккигэ тэҥҥин суоҕай. Ол эрэлтэн буурҕа устуруйан Ол эрэн мин олоҕум кэрэ кэмнэрэ Эһигини кытары убайдарым Ама бу хатыҥтан түспүт сэбирдэхтии Түһүөхпүт тура иһин сүрэхпиттэн Динаачы Егор видеоларын биһи көрдүбүт. Доло былаалар эбиккини күнүстэри түннэр ыллыгын, а? Эсэ колонкалаах дьэрди. Өссө микрофоннаах буолаары буолан. Биһи маны микрофон булаппытын маата ханталаан итин бартын. Эти доҕоттоттон. Доҕотторун. Аа, улассан диэбит курдук. Уһун айан уһун айанга барар баар. Очо уһун айанга эйигин көрүстэхпинэ микрофоннаах, колонкалаах баргын. Бар буолуон сөп. Галгын бэйэн. Ылбын аха. Дьиэҕэр тэһэ ыллыыгын, кэргэниҥ ыллыыр да? Дьиэбэр ылаабаппын. Хергиир да ыллыыргын бу холобур. Эҥэрэр аа. Ээ, аха. Чөйтөн. Аха. Үксэ, үксэ айаҥҥа, били, уолаттарбын кытта гаражка, инде курдук. Аны, били, обычно душка интуран ыллааччы, о, это кынаҕын да. Кэргэн көтө нербите бүтэ бүтэ иле той. Хире хамаңар ыллааныр эр диэн баран аанна истэн турарды. Оҕо дьон буолар та. Хиэккилэ дезодорант Ол аата той кыр эрдэххиттэн эбит батта. Ол тэн суус булук маарым булу ботахта. Это билбетим то дигинен для себя. Бэҕэр анан дии. А то эстрада театра, э эстрада театра диэки тохто эстрада аймырхым барбаккын улахан сыанаҕа. Ой, арай бу холобур би эфир бутун көрөн баран Егор улахан сыанаҕа ыллыы кэл диэтиннэр хүбэлэһиэҥ этэ дуу? А тут такуйдуом этэ. Конечно, оннук туохтар баар буоллахтарына хайыам этэ. Таарыллыбыт, аатарыллыбыт буту баран баран иһэр эмиэ еще курдук. Очоон улахан сыанаҕа таххан ыллыыргын толлубаккын. Атын баар толорон буолуо. Мин били доҕотторбор үс-алта киһилээх эрэ киһини ылдыр буллаам диэн. Бүтүн публика билбэтим. Дьэ, билигин республика барыта көрөр эйигин. Буолаары булан Индия ырыатын биһиги ыллыыр баалыста. Таҕыста биһиэхэ быһа эфирга. Дьэрэ ырыаҕын баһаалыста. Эссе индийскэй ырыабыт дьэрэ. Егор Петров эйигин игитигэр уһун айан суоппара баһаалыста болҕойон истин онно да. Санаа үҥкүүлээн! जरा मुड़के मिला आंखें आया हूँ मैं तेरे लिए जरा मुड़के मिला आंखें आया हूँ मैं तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए ए ओ आ आ ओ आ ए ओ आ а о а ऐसा मौका जिंदगी में पहली बार आया है जाने मन जब कहे दिल को प्यार आया है ऐसा मौका जिंदगी में पहली बार आया है मन मन जब कहे दिल को प्यार आया है दिल से दिल जोड़ के दिल नहीं तोड़ना ए ओ आ आ ओ आहा जरा मुड़के मिला हाके आया हूँ मैं तेरे लिए Астык Дьэ, ыры. Егор, махтал, дохсун ытыс Били тыаһа. бары ханаа буолтата Индия киинэтин аха келин ханнык эрэ кэмҥэ көрөр аҕай этилэр ди бары фанаттар. Кинотеатр ген көстөөччү же урут били төрөппүттэр бүт көрө барааччылар дьэһээлэр бүтэ бии. Жити бар диалог флешбэк ностальгия буолбуттара буолбу киэһэ астыктык ыллыгын. Элбэх киһи көрөн үөрбүт буолуохтаах, үргэтэ көтөҕүллүүт буолуохтаах. Егор, эйиэхэ бары этиини баҕарабыт. Онтон уһун айан суоппара диэн мээнэннэн дьыла буолбатах буоллаа дии. Ити курдук ырыа тойук аргыстаах олоҕун устун айаннаан истин үйэлээх көлөнү баҕарабыт көнө суолу. Амма чулуу уола Егор, дьэ, отой баҕар улахан хотору эйигин улахан сыанаҕа көрүөхпүт. Сулус Күүтэбит, буолуон. кэтэһэбит, долгуйа. Дьэ, Махтал. туох баар үчүгэйи, сырдыгы эрэ баҕарабыт. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраатымаҥ Саха телевидениеттан. Маннык иинда. Маннык наһаа сүтүк итии чэй маарабын үүттээх чэй хойуу хоҕу сейдүгүн биле маннык тымныы киэһэ. Онуттан очки да линза эһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Ачыкы эбэтэр линза таларгытыгар уна уонна биэрии курускатын эһиги ылыахтан барар булахына өссө биилиэни кинотеатрыгар эһиги иккиэн романтика, үчүгэй киинэ, наһаа үчүгэй тапталаах кинотеатр, попкорн, сок. Ол онтон барытын эһиги ылыахтан сөп бу үс бирииһи бүгүҥҥү көрөөччүбүтүгэр тугун ахтан нааданы идея. Телеграм-каналга эһиги харсыларгытын ыытын ВКонтакте, э туох диэн манык QR кодун даҕатан киират, оны селфи ыытаҕыт. Биһиги күөх экран селфи. Эбэһэт ханна эрэ уонна диэн хурук бар буолуохтаах. Тэтэрэ куһуруйоттуу бэҕэт маннык онон манан туох бар предметтарынан оҥоро бэҕэт фантазияҕыт бэҕэт идеяҕыт. Ол аны эһиэхэ бэлэхтиэхпит Зоя тылыга ханны көрө көрөөччүнү идеялаах, фантазиялаах, ол бу үс бирииһи бартын хүйэн ылыаҕа. Онтон дьэрбии халгыы барабыт уонна биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет студеннара. Уоннаттан дьэ боростой студеннар буолбатах күндү көрөөччүлэрбит. Ол курдук биһиэхэ ыраах-ыраах дьара Африка дойдутуттан биоһон градус кыһыннаах сиргэ үөрэнэ кэлбит. Welcome to Эдэр ыччаттар буолаллар. Туох диэбитий, туох английскай да туох hello диэбит уоннаттан welcome to Якутия. Аха, бүттэ уонна английскай аха. Дьара уонна биһиги тылбаасчыттаахпыт. Ол курдук Анастасия Харабаева. Үтүө киһиннэн. Hello. Good evening. I know this. Ханна ханна дойдуларга кэллэри биһиэхэ? Дьэрэ биһиэхэ билиһиннэрэбит. Ол курдук Масега Гонкана дьэрэ иккис курс устудьуона этэбин Ботсванаттан сылдьар күндү көрөөччүлэр. Салгыы Чимхина Татенда кини Зимбабветтан сылдьар. Аха, помахал да. Аха. Аха, көрөөччүлэрбит. Бу студент. Ыалдьытты кэлбит студеннар нууччалыы эссе кыратык өйдүүллэр, наһаа үчүгэйдии, холуур английскай ды мээнэ Хайдах киһи условия билбэттии. олороллор биһиги ыйытыах Онтон кинилэр эссе хахалы уонна эссе нууччалыы үөрэтэ сылдьаллар. Салгыы. Ынсеми, Ынсеми Батала Фелга Кюртел. Э, дьэрэ бу маҕан үрдүлээх уолбут просто аха Ынсеми. Экпо Эстер Луис. Oh, hello. Good evening. How are you? Идеально тоқ тетін Зоя деп Смотря сколько details в моем пиджаке. Ага. Жаным, үтө киһэннэн үөрэ көтө көстөбүт биһиги студиябытыгар. Онтон хайдаҕый хака эрэ эһиги хаан кэлбиккитий? So, how do you feel in Yakutia and when did you come to Yakutia? So probably you should start. Yeah. Ага, дьэрэ. Ынсеми. Аҕалыр, дьэрэ. Здравствуйте. Здравствуйте. Я приехал в Якутию уже 4 года. Уже 4 года? Уже 4 года. Ага. А, я приехала в Якутск в прошлом году летом. Второй курс. Да. Ага. Ынсеми, какая специальность? Я студент третьего курса юридического факультета. Юридический. Юриспруденция. О, круто. Ага. Очень, Очень хорошо. говорите по-русски. Где? Учили, да? Да, да. Сколько потребовалось времени, чтобы вы учили, вот научились так хорошо говорить? Ну, как я говорил, я здесь уже 4 4 года. года, но все равно за 4 года так хорошо, да, выучили язык. Ну, я изучаю тоже, я изучаю русский язык 8 месяцев, но еще с друзьями, да, разговариваем, да, да, изучаю. Уопсайга условия хайдаҕый үчүгэй да манна биһиэхэ хайрыгар. Yeah, so what are conditions in the dormitory where you live? Ну, все хорошо. Там хорошо. А что хорошего? Живут и как, how do you say protection? Protection? Yeah, it's like it's safe. Көмүскэллээх. Көмүскэллээх. Ага. Хан хахалы ханны эми таха барубалаабыттар да. Oh, did you taste any Yakutian food? Еще нет. Еще нет. Ага. Халгы жара бергәләк ул бут. Ага. Хиригер кэлэн. Судебдер белдидер бергәләк олар дип They say that you, it seems like you got cold here. Да, конечно. Холодно, да? Ага. Атын тоого хаябыттар да били көрбүттэр да кыһын тыйыстымныны холобур. Did you experience winter? Да, конечно, я уже был тут 2 года. 2 года уже. Как якутские холода? Мерзнешь, да? Да, я замерз много раз, да. А, а так дома очень, наверное, жарко. Сейчас, наверное, плюс 30, да, 40 градусов. Back in your home. Фрукты, Да, ага, у нас, солнце, у пляж. нас сезон наоборот. Когда тут зимой, там летом. Ата маны тени итак маны көрө маны холбура хахайргар кэллэр битте ден биһи фрукта бит ардыгар биле маны мохо хогос болар де холбура. Амтан айнатын болбата ну маны тен хеп. Аны атын да холбура кинилер дойдуларгар онда биһи маны келен бараннар фруктаны хем бараннар хайта маны хиллери инди Are fruits different from those you have in your home Оны бәлерин city, тылларына техтерин ада той такына сүз бирен нучылы чөтөр. Just a very little difference, but they are the same fruits. I think the biggest difference is the price And and the taste. Сыаната цена очень разная. Амтана хем бир диле. Э, да. Катана шугай битте очона. Ага. Хама шей амтана ханныгы битер хама курган дем барды манна холбура. What is the best fruit for you here? Miss banana. Банан. Бананы. Банан куган түшөйдү. Үчүгэй да? Үчүгэй? Э, Үчүгэй жеди да. курдук. Банана везде, да. Ага. Онтон холобур Арбуз. арбуз. Үчүгэй жеди да. Миннигес. Онтон холобур бүтерен баран буланнары тугуй желергер холобур дойдуларгар бараллар до битер кимере манна Манна хаалыр билии багарар. хаалыр. What are your plans after graduation to university, from university? Are you planning to stay here or you will be back home? That's это трудный вопрос. Но А для меня я могу сказать, Жарай что бар, да? есть такие планы, если возможность будет, я могу жить в Якутске. Потому что я уже привык на холодную погоду. Да. Даже мог остаться тут жить, да? Хочешь остаться жить? О, круто. Анастасия иллең биремелергер туунан жарыктанар холбура үерактан тахана. Үөрөхтөн. Okay, what do you do in your free time except your education, А, мы любим studies? жарыктар What is your favorite? Туамит кругок хаджаллар ду. Ага. Do you attend any Это clubs холобур or do you stay at dormitory all the time? I'm in ВСВФУ, I'm in stud models. Ага, студенческая модель, модельный клуб Хаджарович. А for me, I had to. Я изучал, есть место игры, называется Хаблик Хамска. Хабыл Хамска. Эй, Сонюр. Да, Умеешь, да? Да, я уже чемпион. Чемпион, да? На чүгэйди. Хорохоттун. Удивление. Хака херин төрөбүт дьон хатаабаттара да буола. Тоҕо манна кэлбиттэрий? Хайдах талан кэлбиттэрий Дьокуускайга? Why did you come here? Why Хантан did you choose билбиттэрий? Yakutsk and how did you know about Yakutsk? Оны холобур атын куораты тоҕо талбатахтарай. Why didn't you choose А, another честно, cities? честно говорю, для меня это была ошибка. Спасибо! До свидания! Почему? Есть время, когда я выбрал университет, да. Я уже был устал, и интернет медленно работал. И я, Здесь? Да, не, не, я еще был Дома. дома. Где теперь? Во время, когда я выбрал А, университет. поэтому не смотрел картинки, Да, да? я да, только видел. Там холодно. Да, и Минус только видел 50. сверху, да, и потом я выбрал. Ну, у нас зато хороший интернет, знаешь. Да, после 2 месяца я смотрел этот университет в город Якутский. Потом написал в интернет, Интернет, когда что время такое появилось. Якутский. И там видно минус 60. Уже большой ошибка. Ошибка. Вот это до сих пор ошибка или уже тебе нравится? А, нет, есть был выбор, чтобы я могу поменять город, но все равно я уже... Тоҕо хайдах хайа What are other experiences of choosing Yakutsk? For me, it's the same with Tatenda. The Я time, тоже самое сделала. Ага. the time I was applying, I was just clicking universities randomly. I didn't research. Ага. Я мин мэнэх университеты тала олорбутум, онно СВФУ-ну талан ылбытым. Рандомно диэн курдук тэбилим. Рандомно. Оны да келема шоктамыттар болуо дии. Хаамай туохтан Депрессия, хөхпүттэрий. стресс. Туохтан хөхпүттэрий, туохтан холуур баар куттаммыттары да уонна туохтан дьэ үөрбүттэрий оны ыйытыахха. So, Хөбүлүү well, were you afraid, or what were your feelings when you first arrived in Yakutsk? Mine was a mixture of curiosity and fear because I have never experienced that kind of temperature before. Мне было любопытно и страшно одновременно. Она тымныттан куттаммытым диир. Ага. А потом нормально. Ага. Для меня я только хотел видеть снег, потому что там нету. И Ээ, суох буо онно. Хаары көрөн баран тугу what you feel and you see snow диэбит Ага, начи. күлэллэр. Биэхэ булана аны ырыһыттаахпыт дии. Дьэрэ, Экпо ага. Луис мин аҕам курдук диэн ааттаах ырытым. Дьэрэ бириэмэ бүтэһигинэн наһаа үчүгэй дьэр бу студеннар ырыаларын истиэххэйиҥ. Ага. Оо, дьэрэ. Просим. Экпо Эстер Луис. Батта? Ага. Дьэрэ. Like mo. Like my father. Аа, мин аҕам курдук. Бау. I wanna come home to roses and little little notes and post-its. And when my hair starts turning gray, you seem like a fine wine better with age. I guess I learned it from my parents. The true love starts with friendship, a kiss on the forehead, a date night, fake an apology after a fight. I need a man who's patient and kind, gets out of the car and holds the door. I wanna slow dance in the living room light, reading a tale of and grow. Oh, it's someone who makes me feel young. I need a man who loves me like my father loves my mom. I want a road trip in the summers. I wanna make fun of each other. I wanna work out to Billy Joel and flip our kids off when the colors old. Accidentally burn our dinner. Let me be the Scrabble winner. And when my body changes shapes, you say, Oh my God, you look hot today. patient and kind, gets out of the car and holds the door. I wanna slow dance in the living room light, reading a teen your prom and grow. Oh, it's someone who makes me feel young. I need a man who loves me like my father loves my mom. Ups to my father, well, maybe he could teach our daughter what it takes to love a queen. She should know she's royalty. I need a man who's patient and kind, gets out of the car and holds the door. I wanna slow dance in the living room light, reading and seeing your prom and grow. Oh, it's someone who makes me feel young. I need a man who loves me like my father loves my mom. Болҕойуу тохтобул. Махтанабыт саха телевизорын кытта бу бээтинсэ киэһэ бииргэ буоларгытыгар күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибит саҕаланыыта эппиппит дии үс бириис онньута буут Көннөр көннөр баттахпын хайаабыт кылгаабыт Хадыр үүнэн эрэр биле Ото мин бу күндү көрөөччүлэр Зоя быһа түһэн быһа түһэн настроенияларын көтөҕөрүбүн маннык баттах кеттим. Аны туран маннык диэн Карточкалары баһалыста көрдөрөбүт, биһиэхэ ыыппытар. Көрүн бу, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй карточка бэҕэ. Уа, бу наһаа үчүгэй бичиэнньэ аста. Оо, хайа мин курдук. Ээ, эн курдук эбит. Мин курдук таҥныбыт Көрөөччүлэрбит махтал. Ээ, бу наһаа үчүгэй аҕа. Аха. Оо, дьэрэ уонна плюс. Аха. Дьэрэ маладьыс. Ты. Бичиэнньэннэн уруйбутанан көрүй. Уруйбуттар дии уонна. Уа, бу тугунан уруйбуттары? Тоҕо үчүгэй. Латоннан уруйбуттар, латолу кие бар не? Дьэрэ өссө күүтэбит, өссө күүтэбит. Бастакы ыыппыт көрөөччүлэрбитигэр улахан-улахан махтал, наһаа дьоллоннубут. Уонна талабыт, талабыт, хаама үчүй хөбүлээбит хаарыскабытын биһиэхэ ыыппыт көрөөччүбүт үс бэлэх ылар. Очки да линзы сертификат. Уонна куруска, уонна Лена кинотеатрыгар, баһаалыста. Руки вверх. Кино икки билети. VIP месте астык. Кино жақтан барады. To go to cinema. Yes. Ама билир кинилер ханныгый? What is your favorite movie? Ah, my favorite movie about Maybe Black Panther. Черная пантера. Yeah. Кино, кино, а? Черная пантера сөбүлүүр. Аха, студеннар бытыгар биһиги бэлэхтээхпит. Төрдүн киинэ көрө бараҕыт. Аха. Бэһиэн Анастасия эмиэ бастар. Все дружно идете They give us смотреть tickets to фильм. cinema. Ага, дарим вам билеты. Even for me. yeah. Подарки онна. Дьара, түгэнинэн Бүгүн туһанан кэлэн ыалдьытаабы кытыгар. туттарыаххайын. Бу булаана это биһиги компаниябыт биле маны хака херин хака херин кайыр Анастасия яха тебинти бу хүрдээчи чорон те биһиги хакалар бу хаама яттан So this is кен туттар да Yes, souvenir, yes. Күндү Дьара, уонна бу Дьулус көрөрө бу уонна диэн хуруктаах наһаа үчүгэй шоппер именной Анастасия Пытыгар тылбаасчыппытыгар Этэҥҥэ үөрэнин үчүгэйдик үөрэнин Дьэрэ үчүгэйдик ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрин аха Оларын покалыспапы билигин Махтал. Арба төһөлбө хахалы үөрэппиттэрэ буолуой How many words in Sakha language do you know? I know many words. Много слов. А, много слов. Элбэх тыл билэбин дии. Много слов. Скажи. А, Учуге, Үчүгэй. мен бардым, Ага, мен бардым. мен ачыкпын. Мен ачыкпын. Аамай наадалаах туттар. Да еще Махта. эн, мин. Эн, мин, ага. Уонна түүҥҥү сунта. Уонна түүҥҥү Ну, Пока еще думаю, пока. Давайте. Аа, дьэрем. Дьэрэ. Я Махтал. Ким? Ким? Мин сахабын. Мин сахабын. Махтан бири табабын. Бар. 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 Ага. Все. Бүттэ. Ага. Я просто махтал знаю. 3 месяца. Аа, үс идея. А что, кыһыны көрөлүк буллаан дии? Я была в Хабаровске прошлый год. You haven't seen winter? Нет. Вау. Дьоллоох Дьокуускай кыһынын көрөлүк. Дьэрэ, ото күүтэбит, долгуйа. Кэлимэнне. Барас Баттал, баттал. Хаскис. Хас киһи. А, типа, сколько девушек? Ага, Хас кыыс. Хас киһи. Хас кыыс ке. А, ол кыыс. Хас кыыс баар диэн, да? Хаамай бастык оны үөрэппит да? Ну, болҕойу тохтобул. Болҕойу. Онтон биэри Начал передачу же. Ол ат автобуһунан айанныыр буоллаҕа ол. So you take bus? Yes, I take bus almost every day. Күн аайы автобуһунан айанныыбын диир. Ыраах олорор, хайдах автобустарбыт? How do you find Yakutian buses? I think they have order, like you can be able to track them using the application. So I think it's very useful. Үчүгэйдэр туһалаахтар. Умный транспорт. Умный транспорт. Ага, сыһыарыыны туттаҕыт. Ото дьон сыһыана хайдаҕый манна хахайр олохтоохторун сыһыана What is people's attitude in Yakutia? How do you find it? Me, for example, Чиэһинэ олох, чиэһинэ, I тоқта think диэхпит that үйдү старые, как, например, старые, Пожилые. да, Хастах дьоннор. Хастах дьоннор. Они, они очень добрые. Да, дедушки, бабушки, да, очень добрые. Но молодые тоже, да, тоже они добрые. Но я могу сказать, что мне нравится Якутск. Да, да, все хорошо. Если я могу кушать, спать, учиться хорошо, учиться, все нормально. Молодец. Вообще без акцента очень хорошо говорит. Меня же ты Зоя. Ага. Би пульт Родной язык саха, где ошибка, там ваша улыбка, где мара меня научил пол полдиви начался. Ага, Эн? As for me, I think it's good so far, so far so good. Ага, барыта үчүгэй диир, дьоннор сыһыаннар барыта үчүгэй. I think the people are good. If they meet us on the street, they'll be like, "Девушка, можно с вами сфотографироваться?" Аны кыраан да хуохту. What do you do? Do you do, do they take pictures? Yes. You, you allow them to take picture? If you come to me and you're polite, I can do it. Если они вежливо попросят, то я фотографируюсь. А, а то холбра кэл түһүөххэ нитаан түспэт да. If they impolite, you don't. Yes. Куһаҕаннык эттэхтэринэ түспэт үһү. Аха, онтон бииргэ үөрэнэр оҕолорун кытта доҕордоһоллор. Аха, бииргэ уопсайга олороллор да? Do you have a lot of friends at your dormitory and with your students who you study together? Yeah. All my classmates are Yakutians. Аха, саха оҕолорун кытта ажахай табаарыстаһабыт. Одногруппниктарым бары табаарыстарым диир. Дискотекаҕа дьаатту. Түүҥҥү клуб. Do you do you go to do you go to nightclubs? For me, no. Оо, хыдьыбаттар үһү. О, куттана. Аны жауаплахына эрэр үҥкүүллэрин хатыыллар дии. Тиийдэхтэрин таспуга хайтардаллара булу. Оттон So you don't visit any nightclubs, but you dance you dance very well, don't you? Yes, of course. We The have comfort some of our African rooms. moves. We have some African dances, yeah. We can. Ага, мы африканские танцы танцуем дии. Ой, дьэ, оттон түгэнинэн туһанан үҥкүүлэтиэххэ бу эфиргэ Пожалуйста. көрөөччүлэрбитигэр бэлэх Үҥкүүлээн уунуоххайыҥ. тураҥҥы. You should dance. They invite you to Ырыга dance. холбубут. Ага, Yes, you can now. dance Dance now. later. Билигин. No problem. No, right now. Right now, right now. Yes. Окей. Oh, very good. Дэрэ, ырыабыт баар да, музыкабыт. Айкут! Вау! Вау! Дохсуна тэстэ! Дьэ, онотон бу баара билигин да? Үҥкүүлэтиэххэ. А? Well, would you like to dance right now? No, no, we're good. Go, let's go, let's go. Yeah, пусть. О, это Просто, да? Ага, дэрэ. Холбубут тыры. Биремик бар да. А, Дэрэ. Тәрі бары чоҕуну туран бачча үчүгэй түгэҥҥэ өссө биитэ бары туран дэрэ. Everybody. Фух, айне былаана папкаҕа баар музыка для рекламы диэн. Музыка для рекламы диэн. Наһаа үчүгэй үҥкүүлэн түмүктүөхпүт биһи көссүһүбүтүн. Тәрэ ырыа О, барда. баатыл курдук да? Бу да. Махтал. We haven't heard this song before. Би, аха, Ханнык иһиллибэт манна. үтүктүөххэ. Үтүктүм? Түһэбит таллара. Дэрэ. Дэ. Дэ. Маны биир киһи көрдөрдүн. Аха. Ола микрофону иһин бар түһэн аҕал кых те, а? Дээх ыраахтан Африкаттан кэлбит оҕолор үҥкүүлэрин үтүктэһэччэбит көрөөччүлэр бүтэн туран хайаан да үттээх чайгытын Оҕолор да имитэллэр да эбит, а? Үлэһит биһигини кытта оччоҕуна дьэ биһиги сүргэбит көтөҕүллүө доруобай Сыман инибитигэр саҥа клип эйэхэ анаан Аман Анхаров.